olen lisanud nüüd meie filmikeskkonda uue filmi. Ja selle filmi nimi on Sedona meetod. Tegelikult tegemist selle meetodi looja Heild Voskini kahetunnise loenguga. Aga see on nüüd ka väga praktiline loeng, kus ta demonstreerib Sedona meetodit, selle kasutamisvõimalusi. Ja mida see endast kujutab? Teema selles, et kõigil meil on erinevaid alateadlikke uskumusi, mis meid takistavad olemast meie ise. Need on hirmud, eelarvamused, hoiakud, madal enesehinnang, süütunne, mida iganes. Ja on olemas erinevaid meetodeid, kuidas nende mõjust vabaneda, nende uskumute mõjust vabaneda, neid üle kirjutada. Ja Sedona meetod on üks just väga sobilik sellise asjaga tegelemiseks. Ja see kahetunnine loeng, see ei ole ainult loeng, see on just nimelt väga praktiline, et seda ka juba vaatamise käigus saab hakata kaasa tegema. Saab hakata kaasa tegema ja see on ime lihtne, lihtsalt tuleb aru saada sellest loogikast, sellest metoodikast, kuidas neid asju teha. Ja tulemused ilmnevad ka nii ruttu. Nii et julgen soovitada ja kus seda leida, siis see on seeder.ee/film. Seal on erinevaid filme, meil on seal üle 40 filmi. Kõik need filmid on varustatud eestikeelsete subtiitritega. Ja leiate sealt Sedona meetodi ja saate selle kasutamise õiguse seal siis osta ja seda siis vaadata nii palju, kui teile sobib. Ja miks mitte siis vaadata selles keskkonnas ka ringi ja leida sealt ka teisi sobivaid. Seal on lisaks Heild Voskinile väga erinevaid autoreid, Neil Donald Walsh, Louis Hay, Eckhart Tolle. Seal on mängufilme, seal on loenguid, seal on dokumentaalfilme, kommenteeritud dokumentaale alates saladuse filmist ja selle järgedest. Aga jah, praegu siis tänane selline kuum soovitus, nädalavahetus on saabumas. Võtke enese jaoks aega ja vaadake just nimelt seda Heild Voskini Sedona meetodit. Ja mitte lihtsalt vaadake, aga nagu rääkisin, tasub koheselt hakata kaasa tegema ja te saate väga hea tööriista, kuidas võimalike takistuste või selliste segavate mustritega tegeleda. Nii et head vaatamist leiate siis, ma igaks juhuks kordan, seeder.ee/film, menüüribalt film ja leiate sealt filmide hulgas siis Sedona meetod.